jewe nitwa Onesphore Ndayisaba nkaba nsanzwe mpagarariye mu kino gihugu cy'u Burundi ishirahamwe yiyemeje gukinga ibidukikije no kubibungabunga ndetse no guterera mu bikorwa by'iterambere rusange. Hama kuno munsi uri hejuru uko mubibona turi ngaha anye hari inyanja z'amafi turi kumwe n'abene gihugu aba nabo dusanzwe turi kumwe mu ishirahamwe ryacu Association Burundaise pour la prévention et la protection de l'environnement ABPP majambo avunaguye, tukaba twaje kugira ngo turabe uko umwimbo wacu umeze, turabe ibinyabuzima byacu dutungiye ngahanye uko bimeze. Muri make twaje gukora ico twokwita uburovyi gukuraba uko izifi zacu zoba zarakuze neza canke zoba zitakuze neza kugira ngo duheze turabe ikindi cyo bagikenewe. Jewe nsanzwe ndumuvuka ntara mu ino ntara yacu ya Muramvya muri commune ya Kiganda. Hama aha anye n'ikibanza kimwe twashoboye kuronka turonkejwe n'ubuyobozi bwa lycée kugira ngo dushobore kuba twofasha mu bikorwa by'iterambere na cane mu ntumbero yuko umufuko wose woronka ifaranga umuntu wose ukaronka ico gufungura. Turiko turaraba umwimbu ni mwiza cane gose koko twagiye turabikurikirana kuva tumaze gutera amafi. Ntitwigeze tubona na rimwe hari amafi yoba yapfuye kuko dukunda kubisanga hamwe n'ahandi. Twabonye tibaza yuko umwimbo za kuba ari mwiza cane gose kubera ntazo twigeze tubona dupfa. Gisigaye gusa tusigaje kubona gusa nuko tutarabona neza uko zoba zaragiye zirakura cane zoba zakuze bukebuke. Tuciyumvira uno mugambi nkuko uri kurakorwa no mu zindi ntara zimwe na zimwe, abene gihugu bari mu no mugambo bwa mbere na mbere bizobafasha kwikenura kuko nitwamara kuziroba tukazidandaza bazoroka amafaranga, kandi nanone no mu ntara yacu ya Muramvya bamwe n'abandi bazozigura bazifungure hama amagara yabo aheze abe meza cyane kuko ni kimwe mu bifungurwa bifise akamaro mu mubiri w'umuntu. Ibisabwa sibike ariko nanone sinavyinshi cyane. Bwa mbere na mbere bisabwa yuko babanza bakabutahura bakabona yuko ari bitungwa nk'ibindi bitungwa byose batunga. Hama ikigira kandi bigasaba yuko hamwe n'ahandi twoza turaronka ibibanza tari bibanza binze kurihishwa cyangwa gukoteshwa kugira ngo abene gihugu baba bumvise umugambi bagiye hamwe tugaza tukabarofasha kurondera imivyaro, hanyuma kwa kwisunura mu muryango y'amafaranga canke zantunga mubiri zigaheza zikabonekana vyoroshe. Icambere na mbere mu ntamba biduhura coco nuko abene gihugu bamwe n'abandi batarabisobanukirwa. Intamba migira kabiri nayo no kubura ibibanza dushobora kubikoreramwo. Intamba migira gatatu nayo na mikoro usanga ari makeyi mu bene gihugu kuko nkuko mubibona ubworozi bw'amafi nabwo nyene ni bitungwa bisaba kurya nka kuya twogaburira inka nka kuya twogaburira ingurube, rero bigaca bisaba amafaranga. Hari usanga mikoro atabirekuye ugasanga umwimbu ntiturose ko twavyifuza. Abo dufise gushika ino saha twovuga duti bariko baradutera intege, usivye yuko iyo dusavye ikintu muri administration batworohereza, ariko mugabo kugira ibikorwa byacu biranguka keshi babisaba turonke uburyo ndavuga amafaranga adufasha kugira ngo ibikorwa vyorohe, uko nivyo bituma dushobora kuyunguruza tugashika hirya no hino, navyo bishobora gutuma dushira no mu ngiro imigambi tuba twihaye. Ico dusaba rero nuko ababona akamaro ibikorwa turiko turakora ngaha anye byo babigirira igihugu n'abene gihugu wa mugambi w'iterambere ridakumira bo dufata mu mugongo kumure umwe wese ko wabishoboye kugira ngo intumbero yacu tuyishike ko atantambamye. Ego igihugu bariko barahimiza yuko hoba gukorana mu cyo twokwita urukurikirane inyongera gaciro. Mbega nakahe kamo wotera abagwiza tunga bavuka mu ntara ya Muramvya ukaba bifuza gushira umutahe mu bijanye no korora amafi? Murakoze cyane gose. Akamo je no batera bwa mbere na mbere nko tuyibona mu ntara ya Muramvya iri mu ntara no vuga nti idafise inzuzi nini aho umwene gihugu ashobora kuba yoronka ifi afungura vyoroshe. Ko ifi ifungurwe Muramvya ni ngombwa ibivuye ibujumbura keshi na keshi. Rero muno mugambi wacu turasaba yuko nk'abagwiza tunga canke abantu bose baba bishoboye bo kwijukira no mugambi bakabona ko ari ibitungwa nkuko bindi bitungwa byose bitungwa, hakurya batunga impene hakurya batunga inka, kugira ngo
byorohe yuko umwenegihugu azoba akeneye korora yorore vyoroshe hama ni naco gituma kumbure hagiyemo imitahe igaragara kana n'abaguzi atunga bakavyijukira nabo kwifuza korora amafi bozorora vyoroshe kubera bisaba ko habanza akabonekana iyo mivyaro nayo akaba atabushobozi abatari bake bafise kugira ngo bashobore kuba boyironka. Murakoze cyane. Ndabashimira. Mupfaso ndabahaye mwiriwe. Ego no musi twabagendeye kuri kino gikorwa canyu c'ubworozi bw'amafi. Nsanzwe mbona yuko musanzwe muhumuye mufise imyaka iri kiregera imbere. Mbega ikiciyumviro mwaciyumviriye gute? Ikiciyumviro mu kuciyumvira leta iravuga ati abantu dukorere hamwe. Tugira amashira hamwe dukorere hamwe. Hanyuma baratubwira umushinga nta aratubwira ati ndakeneye yuko mwogira inyanza ngaho mukakorera hamwe. Twe turavyitaba turaza turakorera hamwe. Ego mumaze gukorera hamwe ubona bisanzwe biborohera muri kino gikorwa c'ubworozi bw'amafi. Twebwe kicatworoheye twarorohewe n'ivyo dukoresha amaboko dufise amikoro mato aho tumariye kuronka imbuto twaragerageje uko dushoboye dushiramo duke nyene dushoboye. Ego ko mufise amikoro mato ni kihe kintu musaba abajejwe gufasha mwene ibi bikorwa haba ibi by'ubworozi bw'amafi canke abajejwe gufasha amakoperative asanzwe afise imigambi mwene y'iterambere ku bene gihugu? Ico twosaba abajejwe nyene ibintu vy'ifashanyo twosaba ko boduha ibitungwa ari impene ari inkoko ari inkwavu kuko biraduha umwavu tugiye turashiramo umwavu ubworozi bwacu bwokomera kandi n'ubu twamaze kubona yuko twamaze gushika ku ntambwe idasanzwe. Ego murakoze cyane. Murakoze namwe. Ego waruvuze yuko ibijanye n'ibiryo byazo bigoye ni kihe kintu usaba abajejwe guterera amakoperative canke abajejwe gufasha abene gihugu muri bino bikorwa by'iterambere? Ego jeco nosaba yuko boturosa nk'inkoko cangwe inkwavu bweze turaronka umwavu wazo kugira ngo turonke nazo ico zica zirafungura. Ego nakahe kamo utera bagenzawe mu bikorwa musanzwe mufadikanije haba kubitabira ibikorwa canke ku bandi basanzwe batavyitabira mu buryo bwo kubifata mineneko? Je notera akamo badusangiye akazi kugira ngo nyene tuvyiteho turabe yuko igikorwa twatanguye cotera imbere nkongera nkakebura n'abandi basigaye inyuma ko boza bakaraba ingene natwe ko turatera imbere hama nabo bakabona ingene bokwinjira muri uyo mugambi. Murakoze cyane. Murakoze nawe. Woshobora kwidondora bariko baradukurikirana? Ego murakoze. Je nitwa Kabura Dieudonné abasanzwe n'umukuru w'umutumba ngaha mu gisagara ca Muramvya. Murakoze. Mbega aha kuri ahantu tubasanze mwazanywe n'iki mwaje gukora iki? Ego aha mudusanze aha turi mu gikorwa cyo korora amafi uko namwe mubibona turi ku nyanja. Ego iyi nyanja mbega ni yiwawe ni yabande ngaha ku mutumbi wanyu? Iyi nyanja si yiwanje ariko ni yiwacu kuko iri nishira hamwe ryo korora amafi shirahamwe ryitwa ABPP. Okay. None idishira hamwe ngaha ku mutumbi wawe rimariye iki abene gihugu? Ni murakoze cyane. Iri shirahamwe ubwa mbere bwobwo rifitiye akamaro kanini cyane abene gihugu kuko nkuko mubibona uyu mugambi ukorora amafi ni umugambi utamenyerewe cyane hano mu ntara yacu ya Muramvya. Akamaro ka mbere ko nuko umwene gihugu azoshobora gufungura ifi byoroshe tumaze kwimbura kuronka umwimbu ngaha narijya Muramvya atanyanja zimenyereye ziboneka ngaha anye nkuko abene gihugu bari bamenyereye barya ifi irinze kuvy'Ubujumbura naho si benshi bashobora kuyifungura. Akamaro rero nuko umwene gihugu azoshobora gufungura ifi byoroshe nayo mukamuzi ko ifitira akamaro kanini mubiri w'umuntu. Murakoze cyane. Nk'ujejwe intwaro nakahe kamo wotera abandi bene gihugu kugira ngo nimba umugambi ufise icyo bamariye bawijukire?
murakoze akamonotera abenegihugu nuko bogerageza nabo uyu mugambi bakawumva nk'uko twatanguye kugira turiko turiyegeranya kugira ngo dushobore kugira irishirahamwe ryo korora amafi ni byarameze nk'ibigorana mugabo turagenda turabasigurira umugambi hanyuma barawumva naho atari benshi gutera akamo rero ko n'abandi bene gihugu uyu mugambi bawijukira uko amafi ni kirumara haba mu muryango ndetse haba no ku rwego rw'igihugu kuko amafi abonetse haraboneka ifungurwa hama hakaboneka n'udufaranga two gushira mu mufuko. Murakoze. Murakoze.